Руководители Центра современной драматургии и режиссуры Республики Башкортостан Алия Яхина и Зинур Сулейманов четко обозначили цель новой театрально-фольклорной экспедиции: найти сюжеты для новых пьес, изучить характеры и жизнь современников, жителей башкирских сел. Кто главный герой в башкирском селении? Как живет село? Какая она башкирская женщина? Руководитель по режиссуре Айрат Абушахманов также хотел получить образы для будущей сценической картины через восприятие драматургов и студентов театрального отделения, которые стали участниками так называемой экспедиции драматургов. Әбйәлил ерендә булыуыбыҙға бик шатбыҙ, бик ҡыҙыҡлы кешеләр менән таныштыҡ, күрештек, ауылдарҙа булдыҡ. Бына бөгөн әле тағы ла бер осрашыу көтә Рыскужала. Унан һуң инде Баймаҡ яҡтарына сығып китәбеҙ. Һеҙгә рәхмәт. Рыскужа Абзелиловского района находится на трассе Уфа-Аскарово. Второе название деревни – Субан. Есть еще третье – Япония. Каждое название имеет своего автора, свою историю. Еще именно в Рыскужино находится полюс холода Южного Урала. Именно в Рыскужино впервые женщины взялись за возрождение башкирского народного древнего ремесла валяние войлока. В Рыскужино работают самые лучшие мастера по копанию колодцев. Һеҙгә лә килеп төштөк. Алла биргәс. Экспедиция прибыла в дом местного краеведа, историка Рима Яхина, автора книг по истории и топонимике родной деревни. Его двухэтажный дом с гостеприимной хозяйкой понравился всем. Йыйылыш үткәргән, бөтә халыҡтар йыйылған ер бүлешергә. Һәм башҡортҡа шул көнө, тап шул көнө ҡунаҡ килеп төшкән. Ҡунаҡ килеп төшкәс, башҡорт ҡунаҡ итә алмай, итә алмай инде, бармаған йыйылышҡа. Экспедиция, организованная Центром лаборатории современной драматургии и режиссуры Башкортостана, нашла в Абзелиловском районе очень много интересных людей, фанатично преданных своим мечтам, знаниям, своей работе и умеющих рассказывать свои жизненные истории. Я ысҡындылар, ҡотолоп китте, тотаманы булманы инде, аттар ҙа арыны тип инде. Шунан бының атын, яңы килгән атығыҙҙы күрһәтергә тигәс, был аттың рәте булмаған инде. Рим Яхин собрал у себя всех, кто хотел рассказать гостям свою историю жизни. Шулай әйтеп киләйем. Шунан үткән булған, шунан төн уртаһында уны уятып алып киткәндәр. Мин ошо профессияны һайлағаным да бер Хоҙайҙың бер ни этәргесе булғандыр тигән хәҙер иҫләй башланым инде, уйлай башланым. Уҡытып бөткән ыңғайы минең атайым ниҙә эшләне? Торговляда эшләне. Ғүмер буйы бригадир булды. Водку надо убрать. С ним. Там еще. Еще молодежи надо дать дорогу, власть. Там то, что молодежь в основном не устраивает все войны. Ну, есть такие, кого хватит лучшей жизни. Мин потому что үҙебеҙ йөрөйбөҙ бит, просто постоянно сығып китәбеҙ, күршеләргә бит ҡала көн. Малыңды ҡарайың, бөтөн мына ошо күршеләрҙе ҡаршыларға бигерәк һәйбәттәр инде. Быҙауҙы үҙҙәре сығара, малды беҙ ҡарашалар, балалары уңған. Уларға бүләктәр биреп торам инде. Шул тиклем благодарный. Ә һеҙгә мына Һәйбәт күршеләр. Өлгөлө ғаилә тип кем ҡушты һеҙ? Беҙгә сельсовет бирҙе. Минең бабай 13-йылда ауылға ауылдаштарҙы үткәрҙе. Ул комиссияның председателе булды. Биш ауылда үтте беҙҙең сельсоветте, беҙҙең районда биш ауылда үтте. Шулар араһында ярыш булды. Беҙҙең ауыл беренсе урын алды. Шул мәлдә ауылдаштар теге өлгөлө ғаиләләрҙе билдәләйҙәр бит инде, өлгөлө йорттарҙы. Шул беҙгә әйткәндәр инде, мына өлгөлө йорт һеҙгә тейеш, өлгөлө ғаилә. Рим ағайға ҙа әйткән, мин алмайым, мин үҙем шунда председатель булып, мин алып тормайым андай нәмәне. Миңә кәрәкмәй. Тигәс сельсоветкә әйткәндәр. Беҙҙең сельсовет вручать итте аны мына. Үҙебеҙҙең ауылыбыҙҙың сельсоветы, Амангелде сельсоветы вручать итте. Фаттахов район Баяныш биреп китте аны беҙгә. Шул да уҡ, шул ниҙә. Бер туған ағаһы Ғәбсәләм тигән апа, Ғәбсәләм инде, шунан кем мына Хәким янағай өсәүе ит ата китеп барғандар. Шунан груза такси йыйып баралар ҙа таша 12 саҡрым Асҡарға. Аръяғына груза такси ташыған городҡа. Хәҙер былар городҡа китеп ултыра. Хәҙер Асҡарҙың бер өс ҡатын ултырып алған. Һәм былар Бөрйәндеке тип алдайҙар тегеләрҙе. Шунан Ҡайҙа китеп ултырағыҙ ти, бер малайҙар бит инде йәштәр. Городҡа кемгә китеп ултыраң? Апама тип әйтә ти. Апаңдың йәшәгән ерен беләңме һуң? Эй, белмәйем, өй берем, табырмын әле тип әйтә. Шунан хәҙер теге аңлата инде быға. Унда бит город, ауыл түгел, ҡалайтып табағыҙ. Шулай ҙа былай, теге былар та белмәмеш. Красная Башкирия тигән совхоз бар беҙҙең. Шунда итеп барғас, теге инә әйтә, был Красная Башкирия тип әйтә ти. Теге гәзит сыҡҡан ерме тип әйтә. Я, был шулай ауыл. Теге инәйҙәр иттәп кенә һөйләшә. Ана шул берен яҡтары беләм әле, белмәй, белмәй тип әйтә ти. Хәҙер тимер юлын аша сығып барғандар икән, теге яҡтан поезд килеп ултырған икән, паровоз. Теге Хәким әңгә әйтә. Хәким әң, ҡара әле, ҡара әле, бер мискә төтәп килеп ултыра тип әйтә. Ул мискә түгел, поезд тип әйтәләр. Килеп сыға инде төрлө ваҡыттар. Фатима Хибатова – одна из таких талантливых женщин своего края. Она пишет стихи, мунажаты, издает книги, активно участвует во всех фольклорных мероприятиях республики и района. Почта начальнигы теүәлләп һалығыҙ. Етмәй икән, бөтәһенә лә теүәл етмәһен ти. Мин бирмәйем гәзитте. Шунда миңә мулла балаһы, атаң командовать итеү итмәгән һиңә ҡалғанмы? Мин ул кешене белмәйем дә. Эй, рәнйенем инде шул кешегә. Шунан хәҙер мин һаман шул барыбер сала сарпы кеше әйткеләй инде. Ҡыйын инде бала саҡтан. Шунан хәҙер шиғыр яҙҙым. Оҙаҡ баһалай әйтәйемме? Мин донъяға әле килмәгәндә, кемлегемде хатта әсәм белмәгәндә, мулла ҡыҙы булып үҫтем, был мөһөрҙөң әселеген бала саҡта кәрәгенән артыҡ эстем. Аллаға шөкөр, Аллаға шөкөр, бисмиллалы яралғанмын, бисмиллалы йортта тыуып үҫтем, һөлөктәй өс ул үҫтерҙем, сабыр ғына донъя көттөм. Булғанда ла ауырлыҡтар, сыҡманым мин сабырлыҡтан. Ете ейәнгә өләсәй булғас, аҡландым мин кулаклыҡтан. Был көндәрҙе еткерә алмай, гүр эйәһе булып ҡалды ата-әсәм. Аҡлау ҡағыҙын ҡулыма алһам, утлы күмер тотҡан кеүек яна усым. Тип шуны яҙып, мына тынысландым мин. Шу шиғырҙы яҙып. Ҡалай матур шиғыр. Эйе. Һеҙ үтегеҙ шулай. Мин китап сығарып алдым үҙемдең нейем менән, шиғырҙарымдан ней балаларым уҡыһын тип, шунан иҫтәлектәр китабы сығарып алдым үҙемдең көсөм менән. Ағиҙелдә сығып тора минең хикәйәләрем, Шоңҡарҙа сыҡты. Әле мына быйыл да Хикәйә яҙаһығыҙмы? Ә? Хикәйәләр яҙаһығыҙмы? Хикәйәләр яҙғылағаным. Мына әле ошо Йәйғор ижади берекмәнең ағзаһы булып торам. Здесь драматургов угостили настоящим башкирским бешбармаком и козьим кумысом. Жители Абзелиловского района трудолюбивы, щедры и хлебосольны. Умельцы рассказывают интересные истории. Запомнились прекрасная природа Абзелиловского края. Красивые добротные строения, хорошие дороги, яркие народные типажи, вкусные блюда национальной кухни и уникальная башкирская национальная одежда. Далее маршрут экспедиции Центра драматургии и режиссуры продолжался в Баймакском районе. Это один из передовых сельскохозяйственных регионов на Южном Урале. Баймакский район славится суровой и благородной природой, воспетой в башкирских народных песнях. Старинный рынок и мечеть, исторические здания в центре села – это главные достопримечательности. Темесовы – первая столица Башкортостана, объявленная башкирским правительством после Октябрьской революции в годы Гражданской войны. В здании, где подписывались первые указы, ныне открыт Краеведческий музей и Башкирский историко-культурный центр. Темесовский музей известен в округе как один из самых богатых и уникальных очагов культуры. Залы музея посвящены истории, этнографии, народным промыслам, где каждый может получить полную информацию о жизни и хозяйстве края в последние 2 столетия. әйберҙәр үҙ ҡулдары менән эшләнгән. Һәр бер өйҙә, һеҙ беләһегеҙ, туҡыма станоктары булған. Унда төрлө туҡымаларҙы, балаҫтарҙы эшләгән. Дәрестәр үткәрәбеҙ һәм һабан туйҙарға алып йөрөйбөҙ уны. Шул кешеләр күреп аңлаһын тип шуны эшләгәнбеҙ. Темәс ауылы сауҙа-сатыҡтың үҙәге булған. Мында бөйөк ебәк юлы буйлап төрлө каруандар килеп, дөйәләрҙә йә тейәлеп дип алдында халыҡ йыйылған һәм мында күрһәтелгән 19 йыл шул һуғыш мәле, граждандар һуғышы мәлендә һәм төрлө мында ғәскәрҙәр ингән бит, ҡыҙылдар, аҡтар һәм бандиттар ҙа булған. Шуға күрә халыҡ күбеһенсә шул мәлдә мәсет эргәһендә йыйылған һәм сөнки Отдельный зал посвящен истории башкирских восстаний, особенно тех, которые разразились под руководством Батырши. Трагические события на озере Талкас, деяния Амин-Батыра против бесчинства царского наместника Брагина описываются на картинах оформителей музея. Уникальный зал восковых фигур посвящен членам первого башкирского правительства. Бережно хранится в народной памяти воспоминания о Заки Валиди, Шейхзаде Бабиче и их соратниках. Темясовцы дружно откликнулись на приезд драматургов, собрались в музее и центре краеведы. Многие из них выходцы из деревни Аминова. Они – настоящие хранители легенд истории, авторы статей, книг. Среди информаторов много ветеранов труда, руководителей и участников фольклорного ансамбля села Темясово. Ансамбль неоднократно выступал на республиканских культурных мероприятиях. В его репертуаре редкие народные песни и танцы, обрядовые и музыкальные композиции. После просмотра выступления ансамбля участники экспедиции разошлись с краеведами и членами ансамбля для личных бесед и знакомств. Живой рассказ, интерес к деятельности экспедиции, уважение и доверие народа к молодым дали уверенность драматургам. С благодарностью слушали и записывали они истории, обряды и легенды. Долго не отпускали темясовцы и драматургов, которые были в восторге от того, что народ так знал и чтил свою историю, помнил личности и щедро делился своими знаниями. Әбйәлил районынан килен булып төшкән ҡатын эшләтермен һанатырға була. Һа, нисек эшләп икәнен һораштым бит инде. Ныҡ оҡшаны. И туҡлыҡлы, бер йыл үтте, ике йыл онотоп булмай ҙа. Сахар, бис эшләп күрһәтте, өйҙән шәкәр, Геркулес алып килдем. Кәстүр, плитама тиклем бер алып килдем инде агенттан. Кәкүк сәйенән ҡарға бутҡаны мысаҡҡанда әйткән апайҙар һәр берегеҙ өйҙән булды эшләп килә. Һәр бер эшләп килде. Шул күреп ҡайтҡандан һуң инде. Здесь каждая гора и река хранит свою историю, свою легенду или песню, бережно передаваемую из уст в уста, из поколения в поколение. А вообще здесь часто у себя выступаете? Часто выступаем, без нас ничего не проходит. Встречаем, провожаем. Так. На всех праздниках? Да. Женщины сами вот это, сами делают, одежды сами делают. А это платье нет, это не я. И сама вообще, я особенно. Мы вот встречаемся, такие сплетни, ничего не рассказываем. Про семьи, про ничего. Общие, по делу только. Беҙ бындай матур һауала йәшәгән башҡорт Ямалда кислород етмәгән ерҙә эшләп йөрөй. Уның һауа бөтмәй ҡайҙа бөтә бит. Бына шундай ниҙәрҙе уйлана һинән инде аптырап китәһең. Бында бәлки Бөгөнгө Башҡортостан драматургияһы һәм режиссураһы үҙәгенең Замандаш исемендәге экспедицияһы 2016 йылдың 1-7 августында үтте. Башҡортостанда бөгөнгө заман драматургияһы һәм режиссура үҙәге икенсе йыл ғына эшләй. Ул башҡорт драматургтарының 1991 йылдарҙа уҡ башланған Наил Ғәйетбаев, Динә Дәүләтшина, Валентина Федорова етәкселегендәге ижади йыйындарының, йәғни Талҡаҫ күле буйында үткәрелгән драматург семинарҙарының традицияһын дауам итә. Өлкәндәр һәм балалар өсөн яңы сәхнә әҫәрҙәрен тикшереү, театрҙарға тәҡдим итеү менән шөғөлләнгән семинар-лабораториялар төрлө йәштәге драматургтарҙы туплай. Фекерҙәштәр 1-7 августа Замандаш драматургия экспедицияһы менән Бөрйән, Әбйәлил, Баймаҡ райондарына юлланды. Хөрмәтле ҡунаҡтар, шәхестәргә бай икенсе ҡол ерендә һеҙҙе сәләмләйбеҙ. Экспедиция продолжалась в селе Второе Иткулово. На улице стояла жара свыше 35 градусов. Однако иткуловцы с удовольствием приветствуют всех гостей на крыльце своей новой школы. Они гордятся, что самые трудные времена для страны, когда везде закрываются учебные заведения, а в их деревне была открыта прекрасная школа. Здесь имеется краеведческий музей, где можно узнать много о выдающихся личностях, выходцах из этой деревни, которые стали во главе науки, руководства, культуры и литературы всей республики. Профессор Мазһар Итәнбаев, ҡурайсы Ришат Рәхимов, композитор Борис Хайретдинов, хөкүмәт аппараты етәксеһе Илшат Таҗетдинов, бик күп шәхесләр менән дан тота ауылыбыҙ. Йор һүҙле һәм бөтә донъяға билдәле булған Урал батыр эпосын таратыусы Хәмит Сәсән үҙе ни тора? Борон-борон-боронда дүрт яғын диңгеҙ уратҡан, булған ти бер урын. Унда булған ти борон Йәнбирҙе тигән ҡарт, Йәнбикә тигән ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа уларға ун урында юл асыҡ. В деревне Второе Иткулово более 100 лет тому назад был записан башкирский народный кубаир, эпос «Урал-Батыр». Записал эпос Мухаммедша Бурангулов, 22-летний молодой человек, шакир и ученый. Эпос был записан из уст настоящих сасанов, исполнителей кубаиров Хамита Альмухаметова и Габита Аргимбаева. Внучка Хамид Сасана Сальма Альмухаметова, она ветеран педагогического труда, хранительница многих легенд. Рәхмәт бына иғтибар итеп ҡарап торалар. Ҡартатайым Хәмит Сәсәнгә. Хәмит Сәсәндең өлкән улы Килдейәрҙең ҡыҙымын. Ҡартатайым тураһында бер әҙ әйтеп уҙырмын. Ҡартатайым Хәмит Сәсән халыҡ ышанысын аҡлаған. Шуға күрә мировой судья булып ике тапҡыр һайланған. Хәмит Сәсән ҡурайсы ла булған, ижадсы ла, башҡарыусы ла, халыҡ мәнфәғәтен һаҡлаусы ла, оҫта бейеүсе лә, йырсы ла. Беҙ былай бөтәбеҙ ҙә бейеүсебеҙ былай. Ҡан белән күсәлер инде. Мин үҙем дә бейеп беренсе урындар алып йөрөм. Сәсәндәр әйтешен тыңлап, ҡурайсылар бәйгеһе уҙғарған, ошо оло йыйындар аша башҡорт көнкүрешен аңлаған. Йәйләүендә Хәмит сәсән ҡорбанын да салдырған. Урал батыр эпосын яттан һөйләп, Ғәбит кейәүе менән Мөхәммәтшәгә ул яҙҙырған. Яҡшылыҡ та, насарлыҡ та халыҡ күңелендә һаҡлана. Хәмит сәсән оло шәхес булып, халыҡ күңелендә эштәре архивтарҙа һаҡлана. Урал батыр эпосы аҡ ҡағыҙға төшкән ергә таҡта-таш та шулай ҡуйылды. Ғәбит, Хәмит сәсәндәр исемендә таҡта-ташҡа уйып яҙылды. Онотмайбыҙ Ғәбит еҙнәй ҡартатай. Аят уҡып иҫкә алырбыҙ. Һәр йыл һайын бик хөрмәтләп ҡәберҙәрегеҙгә сәскә һалырбыҙ. Балығып килһине атыҡҡан таңыма. Һин булып алым минең, йырланмаған йырым. Балығып килһине атыҡҡан таңыма. Йәшәймен мине ерҙә. Виткулова родился известный кураист, мастер курая Зая Халилов. О его творчестве рассказывает его родной брат Мурадым Халилов. Он учитель истории и известный краевед. Онотмайбыҙ, бәйләнештә. Мин әйтәм, имен йөрөй бәпәйем, Сәрүәр, һау ғына бул, тип ултырам бер яҡтан. Шуға Алла бирһә, артабан да онотошмай, ташлашмай. Якупова Хәсәрниса, икән йәшмен. Икән йәш. А вы из этой деревни, да? Иткулова родилась, Иткулова жила. Һеҙҙең исемегеҙ нисек? Исемем Таңһылыу. Мин башҡорт теле һәм әҙәбиәт уҡытыусыһы булып эшләнем. Анан алда 4 йыл мин башланғыс класс уҡытыусыһы булып эшләп алдым. Анан һуң минең гел йырҙан уҡытып торғайным, минең нагрузкаларым етмәгән саҡта. Йырҙы мин яраттым инде. Ни өсөн тигәндә, педучилищеға беҙҙе йырҙан бик һәйбәт итеп нигеҙ һалдылар. Биш баламды көтөп үҫтерҙем. Һәр икеһендә бер малай, дүрт ҡыҙ. Малайым хәҙер 54 йәштә. Бер ҡыҙым, өлкән ҡыҙым 52 йәштә. Береһе бына 47 йәшендә вафат булды, кисә генә етеһе булды. Шулай була килеп йөрөп ятам инде Аҡтыраштан. Шул бер ҡыҙым уҡытыусы, ниҙә, Баймаҡта һәйбәт уҡытыусы йылына грамота алды. И нимәгә лә барып ҡайттыҡ, Ҡырымға ла барып ҡайтты, шәп уҡыта һәйбәт. Береһе Сибайҙа, уның 45 йәштә. Шулай хәҙер яңғыҙ тормош көтәм инде, шулай яңғыҙ йәшәйем. Расскажите какие-нибудь стихи, пожалуйста. Эх, друзья мои, друзья, вы любезные друзья, без подруг, без друзей жить на свете нам нельзя. Телеграфные столбы меж Уфой и Москвой, дружбы русских и башкир мы желаем всей душой. Ҡулымдағы балдағым Клара называется, башҡорт урыҫ дуҫлығы растет, укрепляется. Поселение Чингизово известно как родина многих незаурядных личностей, известных в республике. Среди них имена композитора Хусаина Ахметова и танцовщицы Рашиды Туйсины. Фольклорный ансамбль сельского клуба и сельская библиотека – основные очаги культуры и знаний в летнее время. Участники экспедиции также старались общаться как можно дольше с жителями. За время живых встреч с населением многие драматурги и студенты приобрели навыки общения с людьми, знали заранее, о чем можно и нужно спрашивать, как живет село, что интересует современника, какие темы интересны зрителю. Экспедиция драматургов завершается, но работа над темой продолжается. Ответы на многие вопросы драматурги будут искать в своих новых пьесах вместе со своими героями.